Siyabonga kuYesu nami wanithanayo wandenza umntwana wakhe. Amen. Sibonga ukusindiswa ngokuba ngumntwana kaThixo ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Ingathithanga xesha. Amen. Awuhlabelela ingoma, amen. Uhlabelela sohlabelela nje uhlabelela namhlathu uqala nokugqibela. Amen. Ngapho I think it became so and that's what is what he now. That's good routine. Oh, Dad. Banwele ndiyabulisa kakhulu kuninonke ngegama lenkosi Yesu. Amen.
Ngibulela kakhulu ke bangcwele uThixo nami owandifumanayo ngexesha lobutsha bam. Inkosi indisikelele. Ngibonga ukuthandwa nguThixo ndingumuntu omtsha. Inkosi indisikelele. Enhlizweni yam ke indinika igugu, indinika nekhaya nebhongo into yokwazi ukuthi uThixo uyakwazi ukumsindisa umuntu omtsha amkhuphe ezonweni. Inkosi indisikelele. Akukhathaliseki noba ingahamba ilulazwe lento okanye yenziwe lula ngohlobo loba kuthiwa hayi wethu abantu abatsha basindiswa gqili. Kodwa enhlizweni yam mna ndazi ntweni ukuthi uma ngabe inhliziyo yakho uyinikele ngokupheleleyo kuThixo wohlukana nezono uyakwazi ukuhlukana nazo. Inkosi indisikelele. Ndibulela kakhulu kuThixo bathandekayo enhlizweni yam ndisathi ke nakubantu abatsha namhlanje makukhe kuliwe kwaziwe uba noba bangarobha bonke abantu abatsha nasendaweni yakho naseseketheni yakho noba bangazirobhani bonke kodwa yima wedwa. Inkosi indisikelele. Yima wedwa wazi uba kwaziwe into yoba uba bonke ababengahambi kakuhle kodwa ukhona wakhe wahamba kakuhle. Inkosi indisikelele. uThixo uyakwazi ukumisa, uyayimisa intombi ibe ngobuntombi. Inkosi indisikelele. Noma ungakhanyela ukuthi ayazisekho intombi kodwa eliswe nguYesu iyema yohluke. Amen. Uyamisa ukuthi uYesu umfana eme abe ngumfana. Inkosi indisikelele. Ukwenzela ukuthi nokuma phambi kwabantu eme aqinise esazi into yoba ndohlukene nento yonke. Inkosi indisikelele. Futhi ke noma
yabulela mama kwa usiele sezo lokuthatha lelo hayi nyani ndithetha noba ke ingangathi ayiqonda xa ungumntu omtsha yinyani uba uyakhona ungazange wadibana nentombazana yinyani leyo siyazi apha uthelisizeni kalau yang terima dari kau berarti, kalau mama mama ini, ayah kau ini kopi, wasi subawang, tidak ada. Ada dosis, orang siapa fan, nak buku keluar, apa fan. Saya bilang tadi kemarin bos, jajah bos sekali kemarin, boleh jauh sekali baru, siapa kau bos, soal siapa kau, jauh lagi mau ambil jauh jajah, isi, apa? Fathandela uMnumzane uMongameli
Haleluya. Nomama nomsisi mongameli nomama udala abafundisi nomama avangeli nomama udala nomama adabasha no Sunday school egameni likaJesu. Alibonga igama likaJesu. Haleluya. Bathandekayo ngono nilayishumayela sensaladi ngono sokushumayela sokuthi sosenze. Alibonga igama likaJesu. Yabonga ke bathandekayo nami umntwana umongameli ethi bathandekayo manje ndime phambi kwenu igama likaJesu. Haleluya. Kakhulu ndingumzalwane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngizenzelana abalihlukane lokona kodwa dingethiwe uthula bazalwane. Udeba lapha ke namthi. Alibonga igama likaJesu. Khona into bazalwana eyahlala enhlizweni yami. Amen. Sike kwelibandla bazalwana zisuke kwisini. Alibonga igama likaJesu. Malithethelene ndanditenda kakhulu phaya kukwayari yakhona siyekhonsathini siye nasekwasikeni. Alibonga igama likaJesu. Kodwa ndimncinci njalo ndafika apha ndina-17 years. Alibonga igama likaJesu. Uthule bathandekayo. Kulapho ndaze khona amanqulo ngokupheleleyo. Kulapho ndaze khona abathandekayo ukukholwa ngokupheleleyo. Alibonga igama likaJesu. Ndiyayithanda le nkonzo. Haleluya. Ngegama likaJesu. Amen. So much. Amen. Hallelujah. Kunenge bathandekayo apha ekhaya sikhale isono, silahle isono, sibethe isono. Haleluya. Kangashumayelanga masikhabanga isono angathi awukholwa kakuhle. Uthule ekhaya. Nakhula ngathi nahlala ngemoderator lenkonzo. Alibonga igama likaJesu. Yathi bayithetha ethi Matshoba kumele uphungulwe. Amen. Xa ulikholwa kumele uphungulwe. Amen. Xa ungaphungulwanga, amen, uzoba ngumntu ongenambeko. Xa ungaphungulwanga, haleluya. Alibonga igama likaJesu. Uzozenzela nje nantoni. Alibonga igama likaJesu. Hallelujah. Yes. Tomazana bana sisi. Hallelujah. Awe shwimene sibona Matshoba. Isewe Nkosi uJesu waseNazaretha. Hallelujah. Komanje ebusuku nje Jehova siyafulela kakhulu. Kunalithuba lihle usiphelo lenkosi lokuhlangana. Moya oyingcwele singeke wena ke Jehova omuhle. Thixo wethu othandekayo sesihlangene kule ndawo. Nangu umntwana wakho Nkosi emile phambi kwethu Jehova omuhle. Moya oyingcwele sibonise Thixo wami. Walise moya oyingcwele walise namazwi avela kuwena. Thixo wethu othandekayo ukuze Nkosi moya oyingcwele yonke into enesidingo. Thixo wethu oyingcwele edalane somandla zonke indawo ezinegesi empilweni yethu zigcwale Thixo wamlizwi lakho. Baba wethu namandla sikhalima usathana, sikhalima amadimoni, sikhalima yonke bemoya kule ndawo. Into lizwi lakho egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Thandeka Thixo othandekayo kulethu kunamandla ngegama likaYesu. Kahle ndiyaphilisa bathandekayo organize abasha
nomsizi wakhe ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. So much. Ndiphathe ndithi bunyana wam. Amen. Ndithi bunyana wam. Uvula bathandikayo. Ufika ke phaya esekethini yam ethunyelwe kumfundisi wakhe. Ufuna intombi phaya esekethini yam. Le ntombazana yala yathi yavuma. Alibonge igama likaJesu. Lapho likhona lapha endlini. Amen. Hayi ke. So much. Kaya phakathi. Abathathisa ke igama likaJesu. Siyabulela kakhulu bathandekayo. Asibabona ngegama likaJesu sebephethe umhlambi kathi ngolhlobo. Bathandekayo uphatha umhlambi ufuna imithandazo. Amen. Uma ngophethe abantu ababili, bakhona abantu abastrong, bakhona abantu ababuthakathaka. Libonge igama likaJesu. Hallelujah. Abanye bayakuthanda, abanye abakuthanda. Libonge igama likaJesu. Cela sifundiswe ngebathandekayo athethi kakhulu. Hallelujah. Cela sifunde kuMarko chapter 1 verse 9. Chapter 1 verse not 9 but 11. Amen. Yendande ke anizokhawulezisa lithi. Ifumana umuntu ozifundelayo bengumuntu oshumayelayo naye. Amen. Qiniseke bayashumayela. So much. What about Mark chapter 1? Verse 11. Verse 11. Kwaba khona izwi eliphuma ezulwini lisithi, wena ungunyana wami oyintando, endikholisiweyo nguye. Kwaba khona ilizwi eliphuma ezulwini. Amen. Elilizwi lithi, wena ungunyana wami oyintando. Ukuthula bazalwane. Kwavela ilizwi amvakali balisuke emhlabeni kodwa elilizwi lilizwi elivela ezulwini. Ukuthula bazalwane. Alibonge igama likaJesu. Kutheni kwenzeke ntoni apha lamazwi avela ezulwini aqondiswe kuYesu. Ukuthula bathandekayo. Alibonge igama likaJesu. Usamlandela ezodala ufika kuJohane uthi Johane kanti ngicela undibhaptize. Alupha uJohane hayi mina ndifanelanga. Hallelujah. Nokuphatha nomntawe ngodada yakho. Ukuthula bathandekayo. Athi uJesu ngicela Johane undibhaptize. Sizaliselisa ukulungisa. Ukuthula bathandekayo. Alibonge igama likaJesu. Emlanjeni kuyiwe emlanjeni bathandekayo. Kodwa kuyi umuntu ovume izono zakhe. Akuyi nabani kodwa kuyi umuntu ohlambulukileyo. Kuye. Hallelujah. Amen. Uyazivuma umuntu izono kumfundisa azivume. Kodwa xa ibona amanzi nangamanzi eyaluza abona akhumbule nebesifihlile, akhumbule nebengafuna usivuma. Ukuthula bazalwana. Uzola igcina yasekufeni.
Emkholisiweyo nguye. Alibona igama likaShe. Bazalwane basehlukane nokushumayela ngokodwa umuntu makashunyezwe lingaphakathi lakhe. Ingaphakathi lakhe. Haleluya. Lithi ngikholisiwe nguwe. Ngikholisiwe nguwe. Ngikholisiwe. Ngikunyana wami wena intanda. Ngikholisiwe nguwe. Alibona igama likaShe. Uyabona abathandekayo. Umuntu akakwazi ukulahla lingakafiki ilizwi ngaphakathi. Haleluya. Ulahla umuntu wawufika abantu bathandekana. Amen. Khala phakathi moyeni wakho. Haleluya. Kufika lithi ngikholisiwe nguwe. Ngikholisiwe kuhamba kwakho. Ngikholisiwe kwenza kwakho. Haleluya. Ngikholisiwe kukhonza kwakho. Uthule ekhaya. Wena ungunyana wami oyintanda. Engikholisiwe nguwe. Uthula bathandela. Wosala baphezulu. Nabona kafika ilizwi. Lifika kuwe wedwa. Lithetha nawe wedwa. Alifika kuwe wedwa. Alibona igama likaJesu. Izwi alifuni ishomi. Izwi alifuni inkosikazi wakho. Izwi alifuni imyelo. Lifuna wena wedwa. Verse 7. Kofunde kala. Verse 11. Kwaba khona izwi eliphuma ezulwini. Kwaba khona izwi eliphuma phezulwini. Lisithi, Yebo baba. Sazo wena izwi likamfundisi kuphela. Unelizwi likamshumayeli wakho kuphela. Aliphizwe elivele ezulwini. Wosala phezulu. Ukuhlala kwakho ulazwi. Haleluya. Kodwa banezwi uhlukana nobona ngoba unawa lelizwi. Ngoba ukhuzwa lelizwi. Ngoba ilizwi lingaphakathi kwakho lithi wena unyana wami oyintanda engikholisiweyo nguye. Alibona igama likaJesu. Ukuthula bathanda. Ukhona umuntu abazalwana silwa nabantu kufuze abantu abazikhuphe isizulu. Silwa nabantu benganikele kodwa ingxaki yonakele ngaphakathi. Alithi izwi ngaphakathi. Haleluya. Lithi wena ungunyana wami engithanda. Khala phakathi. Ngenze basihle lapha. Kukhona abantu abangakholiswa izwi. Alibona bonke izwi elingakholiswa ngabo. Bahlabelela kamnandi kodwa izwi lona likholiswa. Alibona igama alikhomi izwi lona. Alikhomi ihambo yakhe. Alikhomi ukwenza kwakhe. Wosala baphezulu. No. Uthula bathandela. Amen. Ngenzela bazalwane. Iswabanye isekethe. Lesekethe iswabuyo. Khayeli. Isekethe ogadwe nokushumayela kwakho. Uthi ukushumayela lo report kodwa ukushumayela kamubi. Ufumaza ukuthi okushumayela funa uzibambe. Hayi ungathethi na kanjani ungathethi na ngokuhlobo. Alibona igama likaJesu. Haleluya. Ingane futhi ngazwa akaba manje izizoswa. Uzoswa ngubani ayishumayele kanjani. Ukuthula bathandela. Shumayela ngokwemvelo. Shumayela. Haleluya. Ibandla. Shumayela. Haleluya. Phume ngendlini. Kanti ngiyakhulula kodwa khulule sulu zami ngileni phansi sikhulule. Athi lo ongaphakathi. Athi ayikho lenishumayela. Athi ayikho lenibuyitheni. Sala ngemphezu. Haleluya. Hayenza leninyanga uzalwana. Kodwa ibuhlungu ngazizwa ngizobizwa. Okanye ngizolwiswa
athi lo ngaphakathi awushumayelanga kakuhle uthethe zaphi izinto ukuthula abathandi somandla haleluya yayini ngoba unkosikazi umuntu osebenzayo afike kwenye weekend angafiki inyanga yonke afike i-weekend zembili angabikho kwinyanga libazimbili alibonke mhleli kulonyanga nje alela afike ngeyimini lathi somandla nathi namhlanje nginalo ingqina amen noba lishumayela kanjani balishumayela ngobuhlobo kodwa haleluya ukhona umuntu ozondilela athi hayi kodwa utata akashumayelanga nakuphi hlabelela ingoma yami lenyuka khayelihle somandla ishumayela andibangidini ukushumayela kala barana nje wodrophini yami yokhulula wathi lo ngaphakathi wathi ke wenze intando ya uthule ka ukukhulela abe akukhulela lo babeli ngaphakathi ababeli intando ngaphakathi ababeli haleluya ngizalana kuzofakaza nomzoshumayela babeli ngaphakathi uthwane ngaphakathi babeli ngaphakathi haleluya wena ungunyana wami oyintanda engikholisiweyo nguye ukuthula bathanda lo ngaphakathi haleluya uyasho xa ulingwa lo ngaphakathi uyasho haleluya xa ungalingwa lo ngaphakathi uyakuyanqoba ngawena hala phakathi moya enqoba wena enqoba ukuthule ka amen sikishime ngaphakathi la sidlula funda esikwela so much Israel uthi umoya amkhuphelela uthula bazalwa haleluya ingaphakathi eli haleluya umoya oyingcwele owehle ezulwini wafika wathetha noYesu wafika wahamba noYesu wafika kuwo uYesu haleluya uyanqonwa nawena uthula bathanda bazalwane ndithi njengoba umuntu okuthanda ade umuntu odala ngicinga lentengo yami ebona mina kuba ndake ndiwe ngeke ndiye ecawe ntu ondisika mina ndizihlalele ekhaya haleluya andandi wena ndizihlalele loo nto kodwa ndahlala uthixo wandithinda ndimamele ingaphakathi lamqalilingwa ndiyexamluke ingaphakathi lamqalilingwa ndiyafuna ukudla ingaphakathi lam khala kanye ndimamele ingaphakathi mamela
uthula bathandeka uthiwani ngaphakathi. Haleluya. Umuntu onomoya wengcwele uthini ikani uthini ha? Uthi umoya wamkhuphele enkaba. So much. Elizwi intetho vele sulilethi umunyana wami engikholiswe nguwe. Haleluya. Elizwi limele limkhaphele nango. Alibonga manje. Yabona bathandela sosola wena. Ulingwa ngenqayelana ngaphakathi. Utrena lena ngaphakathi. Wakhiwa lena ngaphakathi. Haleluya. Utlele uhleli ulila wena usenqambo. Ukhula bathandela. Amangalo wangona kuqala la kunoma izulu. Uba wena uyingumnyanda. Haleluya. Umnyana wentona. So much. Uzalwa wena ngabazali bakho. Haleluya. Kodwa manje besisho ndayizala into ingxaki, ndayizala uyasuzala lapha aphezulu ingxaki. Kodwa athi ba haleluya wamkele Yesu. Wamkele ihlala kaThixo. Wamkele umoya ongcwele ngaphakathi. Haleluya. Aqala bavula amehlo bathi hayi uthelo umuntu akholwe. Ushintshile ushintshe ngaphakathi. Haleluya. Khala phakathi. Usiwentambo uJesu. Besiwentambo. Haleluya. Ubalingwe usiwentambo usiwa umoya ongcwele. Usiwele ngaphakathi lakhe. Wozala ngaphezulu. Lephinde ya. Uthi umoya wamkhuphele enkaba. Umoya amkhuphele bathandela. Haleluya. Uphumula bathandela. Yabona phakathi. Amen. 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 Ngaphakathi. Limnandi ngaphakathi. Amen. Stand umoya ongcwele basile kuwe ngoba uyabonisa thatha nawe. Ngoba nawe uyakhuza. Haleluya. Ngeyini usuku. Amen. So much. Hallelujah. Amen. Esibonakala sempunga amnandi. Yama emageyithi eGolisa ngiyazelewe. Yama kuyindlela enhle ngayo emnandi. Lele mnandi. Kodwa kuyahlakelwa kuhlakelwa ngoba yamazwi amazonga. Athi ndihlanze. Hallelujah. We are saying that we are not serving for our
esikolweni sibona isikolo apha. Haleluya. Ukhona umfana wakuwa ngomgogosi, umfana wentalane esemthatha. Sifunda usilisile. Amen. Sewusela the first year yethu. Mazama. Haleluya. Apha yena nifikayo niseva. Abafikayo eholweni niseva abafika banike iplate banike into bangahlambele iplate bathini alibona igama likaJesu. Wafaseba ukhona umfana ondihlupha ngendlela emangalisayo engafani umzalwane. Ndithi mzalwane nisahlamba ebathroom phaya ukhona idwafu zakhona sahlamba kwenza safake isefu safake avela fika ndibamba phakathi athi yemzalwane hey andibethise ngentoba andibethise ebhafini uthule ekhaya osama phezu fumanisa lomfana uhlele into sam noko ngiyalingwa uba angangeke limbambe limshobelise kancane. Kodwa noma izofakaza lithini somanje uphilayo kodwa kuncobona ingaphakathi lami ithetha nami ndikuleka ngokuwe mzalwane ibhosi yakho mse ukhona umuntu obekiweyo obekele wena sumalela inqambo yakho leyo sumalela sumshiya umsebenzi ushiya awela umuntu afudukela selali ndiyayishiyele lali athi ndiyashiya kwendawo ifemeli yangithalatha kakhulu ndiyashiya kanti ayibekwe enhlamba ubekwe hayi lo nkosikazi lo ndamzeka kusathane kanile kanti sabekweni bathandekana sabekwenhla lo myeni nimthathileyo usathane lo hayi usabekwe bathandekana usabekwenhla phela ndiyeke ya wesenhlango apho insuku ezimashumi mane ehendo usathane ehendo ngubani bathandekana uthule ekhaya. Haleluya. Azaleba ukuthula bathandekayo kodwa izulu lona lukhathile ngoba lamkhatha lamniyeli lophi lamjikeleza izulu ogama lakhe ukuthula bathandekayo lamkhatha. Haleluya. Liyakhatha izulu ukuthula bathandekayo lamkhatha noMeshaki noShadraki. Haleluya. Nindweni kodwa bangashi ukuthula bathandekayo ungelela ngo haleluya uzonethwa lizulu elinomileyo ukuthula bathandekayo ya ehendo usathane wayendawonye namahamwa ukuthula bathandekayo uyedwa usathane apha namahamwa abekhona kanti wahamba nje mzalwane somandla kuyabaleka lo ukuthula ekhaya amahamwa mzalwane zikhona izoyikiso esikolweni yakho kwabazabatha usindisiwe nawe wayekhona wayevutha njengawe lo kodwa wayeki inkomo nawe ukhomba ezosambane ubekela amahamwa ukuthula bathandeka kanti haleluya uzodlula uzothini bathandekana uzodlula ukuthula bathandeka. Haleluya. Akumelanga mzalwane wena unqoboyi ngcwele uhlale ngomini wakho kodwa kufuneka ukhona amaxesha ilingo yakho ulingo uhlala kwakho ulingo uphila kwakho. Haleluya. Abekhona amahamwa bathandekayo ngala uDavide wawaqwenga eqwenga ibhere eqwenga nengunyama nawe mzalwane bekhona izinto eziqondene nawe ezikhulu ngoba bazijonga haleluya zingamahamwa ezi zinto zilibambileyo kanti ngemayela phakathi ekunqobileyo somandla kabe wena yeza kuwe somandla ikhulule ukuthula bathandekayo
akhulule kulingweni, akhulule bathandekayo. Haleluya. Namhlanje akusekho kulima, abantu abasha basalima. Kuyahlala nje kuthula bemnandi asalima ngoba kanti indlela abalima bayafaka impapha basihlambulula bodwa ukuthula kodwa kodwa yena onenga phakathi emphilayo, onenga phakathi elivuyo eswini, onenga phakathi haleluya elinobola naye, onenga phakathi elithetha haleluya, onenga phakathi elithi haleluya. Wena unyana wami engikholiswe nguwe, uyazihlambulula ukuthula bathandekayo. Amen. Athi umuntu ekoma ngiyalingwa, ngilingwa nangomntwana angathi ngafumana nomnyelisi. Noba munye nje, noba munye. Noba ngenhloko enkulu, noba ngenhloko encane kodwa ukuthula bathandekayo balabasha haleluya kwalizulu amen malikunqobe izulu lithi wena unyaka wami oyintanda engikholisiweyo nguye sume thanda zabawenwe ihlala kwezulu thembele wena bawo senithethe kamnandi kanje akho nto ndizoyithetha ubani inkonzo yenu kaloku kuthe kuzobungazwa le ndoda madoda kanti ke niyincedise nani bomama njengoba benincedisa iSunday School thatha inkonzo yakho itsho bakubungaze kunika la madoda akubungaze udintriji organizer okukhulu ngelifika mali inkosi nomama ndibulisa ke no-organizer wethu nomsizi wakhe nomama organizer nomsizi wakhe ngelifika mali inkosi notata abefundisi bonke nabavangeli nomama abefundisi nomama abavangeli bathandeka ngelifika mali inkosi nabashumayeli nomama abashumayeli bathandekayo nomama bonke bathandeka umhlambi wonke bathandekayo nabatsha no-Sunday School siyabulela ke bathandekayo ngelifika mali inkosi sesifumana elithuba bathandekayo kukho ke esaziswana bathandekayo
abathandekayo behlangekile umsebenzi. Konke abathandekayo ukufikelele elo thuba ke noko abathandekayo masibapholishe izihlangu. Alibonge igama lenkosi. Konke abathandekayo belishazile ibe lapha. Alibonge igama lenkosi.